bod sawl gwahanol ffordd o ddatblygu'ch busnes, yn y bôn mae popeth yn dod o dan 4 opsiwn allweddol. Yn gyntaf, gallwch werthu mwy o'ch cynnyrch neu'ch gwasanaeth cyfredol i'ch cwsmeriaid presennol. Yn ail, gallwch ddatblygu cynnyrch neu wasanaeth newydd. Yn drydydd, gallwch werthu'ch cynnyrch neu'ch gwasanaeth cyfredol i farchnad newydd. Ac yn bedwerydd, gallwch ddatblygu cynnyrch neu wasanaeth newydd a'i werthu i farchnad gwbl newydd. Ansoff Matrix neu Grid Ehangu Cynnyrch Marchnad yw enw ar y model hwn, ac mae'n ddefnyddiol i'ch helpu i roi trefn ar eich syniadau. Gadewch i ni edrych ar y 4 maes yn fras. Mae diagram o'r model ar-lein os hoffech chi ei ddilyn. Yr opsiwn cyntaf i ddatblygu'ch busnes a'r ffordd hawsaf gyda'r lleiaf o risg yw gwerthu mwy o'ch cynnyrch neu'ch gwasanaethau cyfredol i'ch cwsmeriaid presennol, neu bobl debyg iddyn nhw. Mae hyn yn cael ei alw'n treiddio i'r farchnad. Gallech wneud hyn drwy hyrwyddo'ch busnes yn ehangach mwyn i chi gyrraedd mwy o'ch cynulleidfa darged, a gallech gynnig pris arbennig neu gynnig arbennig i'w hannog i brynu. Gallech ystyried cyflwyno cynllun teyrngarwch i gwsmeriaid presennol a'i gwobrwyo os byddan nhw'n prynu mwy neu'n amlach. Efallai y byddwch chi'n gyfarwydd â chwmnïau sy'n rhoi pwyntiau i gwsmeriaid am bopeth maen nhw'n ei brynu, ac yn troi'r pwyntiau hyn yn ddisgawnt ar unrhyw beth maen nhw'n ei brynu yn y dyfodol. Neu'r cynigion gan 2 bwyta lle byddwch chi'n cael prif gwrs am ddim y 4 tro y byddwch chi'n mynd yno. Mae'r opsiwn hwn yn cynnig cyfle i weithio mewn partneriaeth a busnesau ategol. Rydyn ni'n sôn am hyn yn nes ymlaen yn y modiwl hwn. Yr ail opsiwn yw datblygu cynnyrch neu wasanaeth newydd a'i werthu eich cwsmeriaid presennol. Mae hyn yn cael ei alw'n datblygu cynnyrch. Bod elfen o'r risg yn perthyn i ddatblygu cynnyrch a gwasanaethau newydd, y fantais yw eich bod yn adnabod eich cwsmeriaid yn barod. Rydych chi'n gwybod beth sy'n ei cymell a pha fath o gynnyrch a gwasanaethau efallai y bydden nhw'n dymuno eu cael. Mae hefyd yn llawer iawn haws ac yn fwy cost effeithiol i fynd yn ôl at gwsmeriaid bodlon a gwerthu rhywbeth newydd iddyn nhw, yn hytrach na dod o hyd i gwsmeriaid newydd. Dyma 2 enghraifft o ddatblygu cynnyrch. Yn gyntaf, gallai plymar sy'n targedu pobl sy'n dymuno cael cegin neu ystafell ymolchi newydd gynnig gwasanaeth teilsio. Yn ail, gall delicatessen arbenigo gyflwyno chutneys i gyd fynd â'i cawsau a'i cigoedd oer. Tarwch olwg ar y modiwl creu cynnyrch newydd i gael gwybod mwy am yr opsiwn hwn. Y trydydd opsiwn yw datblygu'r farchnad. Mae hyn yn golygu gwerthu'ch cynnyrch neu'ch gwasanaeth cyfredol i farchnad newydd. Gallech dargedu ardal ddaearyddol newydd ac efallai agor siop neu salon newydd mewn tref arall. Neu gallech ddefnyddio sianel wahanol i gael at eich cwsmeriaid. Enghraifft, os ydych chi'n gwerthu o siop, fe allech chi benderfynu gwerthu ar-lein ar eich gwefan eich hun. Mae allforion ffordd arall o gael mynediad i farchnadoedd newydd a mwy o gwsmeriaid. Bod risg uchel ynghlwm â hyn ac y gall gymryd cryn amser, mae'n bosib cael llawer yn ôl hefyd. Gofynnwch am gyngor gan eich cynghorydd busnes yn Busnes Cymru os ydych chi'n ystyried allforio. Opsiwn arall i ehangu'ch marchnad yw cael masnach fraint ar gyfer eich busnes. Mae cael masnach fraint yn ffordd o amlhau eich busnes ac ymestyn i farchnadoedd newydd. Rydych chi'n rhoi trwydded i berchenog busnes arall sy'n caniatáu iddo fasnachu fel ei fusnes ei hun o dan eich enw brand chi gan ddilyn eich model busnes sicr. Mae gwybodaeth fanwl am fasnach fraint ar gael gan Gymdeithas Masnach Fraint Prydain neu gan eich cynghorydd busnes yn Busnes Cymru. Y 4th opsiwn yw arall gyfeirio. Dyma'r strategaeth risg uchaf ar gyfer datblygu'ch busnes. Gall helpu eich busnes i ddod drwy amser anodd os bydd eich marchnad wreiddiol yn dod i stop, yn rhoi'r gorau i dyfu, neu os yw cystadleuaeth yn effeithio arni. Mae wedi bod yn strategaeth effeithiol i nifer o ffermwyr. Wrth i'w busnes traddodiadol ddirywio, maen nhw wedi ystyried datblygu bythynod gwyliau neu gyfleusterau hamdden fel beicio mynydd neu gyrsiau golff hyd yn oed. Mae gofyn cael strategaethau a chamau gweithredu gwahanol ar gyfer pob un o'r opsiynau yma, yn ogystal â gwahanol sgiliau ac adnoddau. Ystyriwch y risgiau yn ogystal â'r manteision cyn penderfynu beth sydd fwyaf priodol mwyn datblygu'ch busnes.